Temeshi amungba anogo tebur tajung, amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tulu abener. Tanü alima tensa mapang aser COVID-19 wara second wave kanga dang pulua aser sashia aoba ajanga asenok tanü iba tekülem nung lokti sentepa makitetaka television aser social media balala ajanga koi naka shilem tajung agidagi asenok ajak temulung aser temulung pei mulungjang nung sarasadema Tsüngremer temoatsü agizüktsü menden ajanga maneni metetdaktsür. Tanü sentong yamai kenzünga metetdaktsür, Mokokchung Town Baptist Arogo, Mother's Day sentep sentong, anogo 9th May 2021, mapang 11 AM. Sentong lenir, Mr. Tümpoklong, Vice President, MTBA Youth Department, sarasadem, Mr. Napin, Deacon, Lai o, Miss Yapangpenla, ken, Mr. Rongsetwapang and Mr. Alemern. Masatangtetba temeim, Miss Moamongla, ojalatem atema sarasadem, Mr. Imdimongba, Youth Mentor, MTBA. Ojala temeim, Miss Tsüktimenla, Tsüngrem o, Miss Benjongsela, MTBA, Youth Mentor. Tatem sarasadem, Reverend Wati Pongen, Pastor, United Christian Fellowship ta litsü. Tsüngremer temoatsü aser teyari leniba mishia sarasademtsü, Mr. Napin, Deacon, mapang agütsür. Asenok den sarasademer. Temeshi temeim Kibur taküm Tsüngrem, iba senti mapang nai onok nem lapoktsü nung onoki ne dang pelar. Onoki ne nem konang aser tetushi tenüngsang agüja yagi sentepa na külemdang, tekülemer ajak nai moajang, yagi dang masü saka tesem balala nungi media ajanga shirnoki shilem agidagi, tendagi, ajak nai maneni dang moajangma. Anogo terok na tashi onok nai ania arua, lendong timtem onok meketa liakasa, item ajak nungi nai kümzük, aser tang iba minute second tashi ne temoatsü onoki agitet nung ne nem tenüngsang agütsür. Aji ta saka onok ali meimchir asünung, iba tsüngda onoki nai makinütsüsa lenmang ayaor, aibelenba kar danga bilemba, inyakba, jembiba lirabangla, onoki tang iba mapang nung na nungi tatokba meshir. Kibur taküm Tsüngrem, onok yagi senteper na külemtettsüsa, iba maongka onokbo agir sünung, onok meketa alir atianutem ainaka koda masüba tia nung lir. Shingrapten balala nung, mozüki balala nung, tashidak balala bener shisa pulua senzürtem ainaka dang lir. Onoki parnoka bilemteter, Kibuba, ne taochi parnok madak liang, yakta taneptsü ngutettsüsa, ne teka taneptsüba tekai parnok kongshia taneptsü agüjangma. Aser iba mapang nung onoki ozü sanüker Mr. Bendang bilemteter, pa tajungba kümdaktsüba asoshia ne nem dang tenüngsang agütsür, yaktasa ano onok rongnung aruagi tentettsüsa, ne taneptsüba pa madaka liangma. Hopta tsüngda nung Kibuba, iba town nung iba arogo kübok alirtem, kibong ishika nung tasüba agi meneper, tang parnok koda masüba temulungzürba tia nung alidang, tesüneptsür na dang asünung, nai parnok mulungjang nung tesüneptsüba tanelai semdangang aser timla parnok nem agüjangma. Tanü iba anogo ya, ano Mother's Day tetsü anogo, alima ajunga nung tetsütem koi na ka lir ajak nem tetushi agütsüba anogo. Onoki yagi alirtem ozü arogo nung tetsütem koi na ka lir parnok asoshi onoki sarasademer. Parnok onok rongnung tendaktsüba asoshi onoki ne nem dang tenüngsang agütsür. Arishi tajung agüjang, aser aji oda tetsü ka, takokba tetsü ka parnoki sütettsüsa, parnoki ya inyakba nung, aser parnoki jajaba nung Kibuba, nai temaba nungi parnok nem iba tashiji agüjangma. Tanü ano iba Mother's Day yagi alirtem lanurtemi sentong yanglua onoki kaken kaken ta tang nung ya kiyonga aodang Kibuba, shilem agir ajaki pei pei tata shilem tajungtiba nung agitettsüsa nai nisung shia moajang aser tongtibangsa ano shibai ne o bena arua angana agütsütsü renema lir Kibuba. La taküm ajungketba ajanga, tangashirtem ajak temoatsü tsüratema angatsüsa Kibuba nai moajangma. Tang nungi shir, onok taküm aser mapang ajak ne ka nung dang bendanga agüja taochi meshia sarasademer, saka ya ajak nai koma mulung aji oda sangma. Amen. Lai o azüngtsü Miss Yapangmela. Asenok den Tsüngrem o gai azünger, 1 Korinth 13:4 nungi 7. Temeimi talangka aremzüker aser taochi sayur, Temeimi tenük memeremer, mezüküm masür, mesüra külaka mebenshir. Temeimi metsütepi mebenshir, pei asoshi kecha mebushir, ain matoker, tangar majung masüker. Temeimi tamajung nung mepelar, saka ochi den pelateper. Temeimi ajak benteter, ajak amangar, ajak imlar aser ajak aremzüker. Pa o angashi ajak moajang. Tanü anogo ya asenok ajaki metet, kanga dang temenungratsü aser kanga dang tepelatsü anogo ka lir. Iba anogo ya alima rangben nung ojalatem asoshi tenüngsang aser tetushi agüja amungba anogo tulu lir. Iba tamaitsü yangi ojalatem ajak dangi Happy Mother's Day salem abener. Tsüngremi nenok taküm aser arishi ano maneni moajang. Yangi ken ka ajanga lokti ayongzüktsü asoshi Mr. Rongsen Wapang aser Mr. Alemer nem mapang agütsür. Taremzükaji malu nung, temeim agi süner na, kecha ya masadang te, ne meim ya ulura. Temeim oja, onoki ne nung asanger. Temeim oja, tanü asüteti onoki na meimtsü. Ne sarasadem agi, kü mulung ani senzütsü. Nai sarasadem tayu, ojala sa tajungtiba. Oja, temeim oja, onoki ne nung asanger. Oja, tanü asüteti onoki na meimtsü. Ne süyim akuren ajak aben, temeim agi aniter. Kibuba Tsüngrem nai ojala nem arishi talang moajang. Oja, onoki ne nung asanger. Oja, tanü asüteti onoki na meimtsü. Ken tetezü aser ola tajung ajanga, Tsüngrem tenüng sentsüwangshidaktsü nung, kanga pelaba metetdaktsür. Tsüngremi nenok sempet pa wadang asoshi ano maneni amshiang. Masatangtetba temeim, Miss Moamongla mapang agütsür. Masatangtetba Temeim. Tetsü ka temeimji shingaia merasatettsü. Taroktiba mulungso, bendanga agütsüba, aser turkong timtem ajanga la meim yanglu. La meim tatem makaba, aser pei ajung masaba temeim. Tetsü ka temeimji kotak nungi alakteta renemtsüba tebur tajung temeim lir. La meim kotak tenyartemi merüktettsür, aser la nela nungi indang indanga ayimer. Tetsü ka temeimji Tsüngremi kuli sütetba, aser pa teka agi menokteta yangluba lir. La meim mapang agi masadangtet. Tetsütemi zülokba aser angaokba, iba temeim ya kotaker ola ama atemer. Kecha agia iba temeim raksatsütsü mesüra bener aotsü makok. Ajaki senzüka yutsüdang, la temeimi atasar aser tatok agütsür. Alimai anema noktaka ka, la meim aser lai tamang akaba nung alia amanger. Temulungjang poksa raksa ka, iba temeim ya kodanga mesamar, mesüra manokshir. Temeim ojalatem, nenok meim agi onok taküm seneptsür. Na onok konendong, ne taküm onoki tushir. Ne masadangtetba temeim asoshi onoki mulung neta pelar. Yashi, tanü, asüng, aser teti onoki na tushitsü. Tsüngremi ojalatem moajangma. Ola tejangja ajanga, yangi ojalatem asoshi, sangru tajung azüng nung, Tsüngremi na taküm maneni moajang. Ojalatem atema sarasademtsü, Mr. Imdimongba, Youth Mentor, MTPA, tang mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, ajak madak teti tianglur takosang Tsüngrem. Onoki maneni nenem tenüngsang aser pa tetushi agütsü, Oba ne tsüngdangi arur. Iba na aser shiruba anogo tajung, ojalatem anogo tajung, nai onok nem moatsü nung, iba asoshi nenem maneni onoki tenüngsang aser Oba tetushi agütsür. Oba taküm Tsüngrem, yangi onoki maneni dang Oba, iba lima nung adianutem Oba, oja ta ajatsü melir alirtem asoshi Oba onoki bilemteter. Oba parnok temulung zürba alidang Oba, Oba ne tesüneptsüba Oba nai parnok nem moajangma ta Oba onoki sarasademtsür. Oba taküm Tsüngrem maneni ne tenüng nung onoki ojalatem asoshi Oba taküm Tsüngrem ne shisatsü Oba taküm Tsüngrem maneni mishizüksa sarasademtsür. Koba ajanga Oba, kibong ka len anitsü asoshi, aser kinungpo, aser jala jabasotem anitsü asoshi Oba taküm Tsüngrem. Oba, nai parnok nem ne tanela shisatsü Oba nai maneni moajang ta Oba onoki sarasademtsür. Oba taküm Tsüngrem, yamaji maneni onoki, ano ojalatem asoshi Oba ano maneni Oba, arishia Oba mishizüksa sarasademtsür, Oba taküm Tsüngrem, nai parnok nem arishi moajang manu ta Oba onoki sarasademtsür. Yamaji Oba, talisa ojalatem Oba, shirnoksa ano mozü kidang aser pei kidang Oba, manemi Oba, lir Oba taküm Tsüngrem onoki parnoka bilemteter, Oba taküm Tsüngrem, tanü anogo ne tenüng nung parnok asoshi Oba, ne dang taneptsüba Oba onoki maneni meshizüksa sarasademtsür ko hi Oba taküm Tsüngrem. Oba yamaji, hana ama, tamang sarasadem aser Easter ama Oba taküm Tsüngrem, tasü tai chisatsü, Oba nai ojalatem nem moajang mano ta Oba onoki sarasademtsür hi Oba taküm Tsüngrem. Hallelujah, Oba taküm Tsüngrem, Oba ne tenüng nung onoki maneni dang ojalatem asoshi Oba arishi meshizüktsür, aser yamaji Oba taküm Tsüngrem, maneni Oba taküm Tsüngrem ne tenüng nung parnok asoshi Oba taküm Tsüngrem, ano nendang len aniba Oba, kibong len anitsü asoshi Oba maneni Oba onoki sarasademtsür ni hi Oba taküm Tsüngrem. Ne tenüng nung ojalatem asoshi maneni dang Oba onoki arishi aser taküm tajung meshizüktsü, ojalatem taküm maneni Oba ne kübok nung dang bendanga yutsü sarasademer, sentsüwangshi tetidang ne meyongsang. Amen. Ojala meim, Miss Tektimenla, tang mapang agütsür. Ojala meim, ya ulura, nerasatepa, timtem jenti, meshitetba, shisa pulung jenti, item khuret ajak, yimzüka, laini anite. Shilang dang ken tetezü tajung aser ola tajung ajanga yangi ojalatem temoatsü ngudaktsü nung aser lokti ayongzük nung kanga dang pelaba metetdaktsür, na sempet tajung Tsüngremer wadang asoshi maneni amshitsü aji onok sarasademlir. Tsüngrem o abentsü asoshi yangi dang Miss Benjong Senla, Youth Mentor, MDBA, pa nem mapang agütsür. Tamasa, temeim ojala dangi tepela aser temoatsü ojalatem anogo salem lemsateper. Ashiko chirnur aikati temeim ojala den, iba tekülem kidangi arua iba Mother's Day külemi iba tekülem kidang külemtsü sentong liasü alitsü akok. Saka koda masü asen tensai ya bener aru. Saka sa ano iba anogo mapang tensa tashi, tanü asen tiyanglur Tsüngremi asenok pa yakatsüba angati tangu sashia asenoki pa ibaba yimya nung pa külemtettsüsa, asen tiyanglur Tsüngremi moatsüba asoshi tenüngsang agütsü asenoki pa külemti. Asen arogo tenlaki major renovation oa liasü aser ibaji yashi tesüngmangtsü asen sanükertemi anir full time workers aser choirtem aser general youth leaderstem ajaki atenshia asen tenlaki merükteter asenok jangartema tekülem nung tendar parnok dang kanga dang pelar. Tsüngremi maneni dang moajang. Yangi iba tekülem nung kü anasa aliba sentong lenir, aser yangi tekülemertem, aser ano media balala nungi koikati iba tekülem nung tendar ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, iba sentong tulu ojalatem anogo nung, kü nem Tsüngrem osang abentsü asoshi, yangi asen arogo youth department-i iba maongka agütsü nung Tsüngrem tenüngsanga pelashishia noktaker. Ni amanger tang iba mapang nung asenok den koba agüja aliba Tsüngrem o Mezüng Korinth tapu 13 tukong 4 nungi 7, onük tsüra temdaktsüba ojala. Tsüngrem o Mezüng Korinth 13:4 nungi 7, onük tsüra temdaktsüba ojala. Iba Tsüngrem o yagi asenok ajak temoatsü angutsü, iba tekülem nung sarasadema menti ta ayongzüker. Maneni dang ni ano asenok den, asenoki laishibaji lapokti, aser külen agüja aliba lai tukongtemji maneni ni yamai lepshia azünger. Mezüng Korinth 13:4 nungi 7. Temeimi talangka aremzüker aser taochi sayur. Temeimi tenük memeremer, mezümeküm masür, mesüra külaka mebenshir. Temeimi mesütepi mebenshir, pei asoshi kecha mebushir. Ain matoker, tangar majung masüker. Temeimi tamajung nung mepelar, saka ochi den pelateper. Temeimi ajak benteter, ajak amanger, ajak imlar, aser ajak aremzüker. Ni iba lai azüngdang, asenok ajaki ojala temeim nükla dangi arua alitsü. Ni asenok den sarasademer. O Kibuba, ne kilitsür, ne temeshi taküm o. Yangi amangba purtem den lemsateptsü. Kibuba, nai ne kilitsür meshitetjang, tatsü chidakjang. Aser külen onok amangba purtem ajak ne o ajanga moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, Kibuba ne mulungba madang sa. Amen. Putu ajak nung alima meimchirtemi kanga dang tsüra bushiba ka lir, aser iba tsüra bushibaji temeim. Iba temeim ya ka lir. Aser külen Tenyar Pauli iba temeim indang ya Mezüng Korinth tapu 13 nung zülua aliba asenoki angur. Asenoki iba Korinth yimti nung aliba amangba purtemi, amangba purtem dangi Pauli iba temeim indang züluba tanü asenoki iba ya zünga asenoki amanger. Kodang asenoki iba temeim indang ya azünger, asenok azüngdang asüng kanga dang tsüra atemer. Süra bangla asenoki amanga azüngdang tsüra atemba ama, ano asenoki mapa küma iba temeim ya sayutet nungbo koda jangartemtsüka, koda tsüratemtsüka asenok asoshi asütsü. Asenok kar mulungjang nungbo kechiba Tenyar Pauli Korinth nung aliba amangba purtem dangi iba temeim sayutsü asoshi iba 1 Korinth 13 nung ya zülua adoktsü ta tasüngdangba alitsü akok asenok mulungjang nung. Asenoki Korinth arogoji kechi arogo purtemi kechiba iba temeim ya nüngdaker, aser kechiba Pauli zülua adoktsü asenoki ken reprangdangdi. Korinth nung aliba arogo purtemji, asenoki parnok liba liruji reprangdangar bangla parnok alirongsen nung kanga dang takar. Parnok alima shisatsü bushiba nunga kanga dang temaba jenjang nung alibatem lir. Aser parnok kechisa akiner, parnok anogoshi liba lirua aotsü asoshi, parnoki kechi akiner ibaji parnok asoshi mela mela dang satem satema dang parnok jangartema dang liyonga aor. Sakasa yangi tebilemtsü ka lir, parnok yamaji anogoshia jangartema lia oa kasa, yangi parnok arogo nungji, aser arogo purtem parnok rongnungji temeimi meperi liasü. Aser teimla makai, temeimi meperi parnok iba tensa ka nung aliba temeimji arogo nung kanga dang nüngdaker ta Tenyar Pauli achiteta, pai iba temeim indang ya 1 Korinth 13 nung zülua adoktsüba asenoki angur. Aser iba temeim ya agape love, koba Tsüngrem temeim, koba temeshi temeim iba indang Pauli jembiba asenoki yangi angur. Joko arogo nung, arogo purtem rongnung, iba temeshi temeim, iba temeim yagi peridaktsütsü asoshi, Pauli iba ya inyaktsü, parnok taküm nung, liba liruba nung, parnok tanela temeshi akaba item ajak arogo pur, parnok nüburtem yongtsü nung inyaka aotsü asoshi pai kanga dang ajungshi. Aser ya kechiba iba temeim ya nüngdaktsüsa, parnok kechiba iba temeim yagi, temeshiba temeim yagi meperi liasü, kechiba anünga liasü ta asenoki reprangdanger. 1 Korinth 12 nungji jangja jangja dang shia lir, Tanela Temeshi sempettem indang shia angutsü. Aser item Tanela Temeshi sempettem indangji shisatsü o, temetetba o, tamang, taneptsüba, sayatiya mapa inyaktsü, sayutsüngiba, tanelatem shitetba, o tapu tapu jembiba, tangar oshitem ratettsüba, item Tanela sempettem tuku indang shia asenoki angutsü. Aser kodang Korinth nung aliba amangba purtemi iba Tanela Temeshi sempettem agizük, joko parnoki iba sempet ya, ni akaba sempet ya tulutiba anungji ni temaba jenjang nung amshitsüla. Ni kanga dang joko important person ka kümogo arogo nungji ta parnok tetuktepba tenzük, parnok kodang iba Tanela Temeshi agizük. Aser joko shilem agitsüba asoshi parnok to kati ka amangba purtem anema kati ka anema ni tuluba, ni tuluba ta toktepba liasü. Anungji iba jagi asenoki 1 Korinth tapu 14ji reprangdang abangla, iba tetuktepba ni tuluba ta asüba ajangaji joko arogo, Korinth nung aliba arogoji pakmatsüsa, lemsatsüsa, iba tebenja tensa kaji, tekolak menütsüsa, tip matemba tensa kaji arua tokur liasü. Aser ibaji achiteta Pauli iba telemsaba, iba pakmati joko arogo anaküma pakmati ta terungrungtep adokbaji, ao, iba ya temeim, iba temeshi temeim koba Tsüngremi sayu, iba ya dang telangzüba tajungbaji solution ji ya dang asütsü ta aser pai iba 1 Korinth tapu 12 aser 13 tena yongtsü nung, 14 tena yongtsü nung 13ji asenoki jangja jangja temeim, iba temeim agi dang telemsa adoktsü alibaji longjemdaktsütsü ta asüba pai zülua adoktsüba angur. Yaba maji tanü asen tensa nunga Korinth arogo purtem den kecha tepela mali asen tensa nunga ataloka lir. Arogo lokti aser kibong nung tepakma telemsatep adoker asen anasa lir. Aser külen iba yagi asenok tebilemtsü tulu adoker, aser külen asenok yongtsü nunga telok aika dang telemsatepba aika dang adoker angur. Iba tensa ka nung alidang, temeim agi sünga aliba ochalatem aser tetsütem, ne atepzüng nung telemsatep adokdang, ne temeimi kechi koma shilem agidar? Ne temeimi kechi koma shilem agidar? Asenoki ochalatem ken shisadangdi, aser ochalatem asenoki telok pezü yangi reprangdangdi. Mezüngbuba nung ochalatem karbo, pei chirnur tila südang nungi tulu küma tila südanga memejangdaktsü, ano tain küma inteter süng pei chirnurtemi ayipjanga memejangdaktsü, mesemprongdaktsüba, minprongdaktsüba, asenoki tsüraburtem aika dang angur. Aser ochalai teyuba lenmang nung tashi mangai, tangaleni dang oa tokba chirnurtem aikati iba maji anisüngzük meyutsüba ochalatem aser tetsütem aika dang lir. Tsürabur aser chirnurtem moputep telemsatep atoka adoker kibong nung. Chirnur o chirnu na yongtsü nung telemsatep adoker aliba asenoki kibong nung angur. Ochala khuret tulu, ne temeim koma yangji inyaktar. Tebu jokai arudang tanur tena külemi majutepteter. Tanur o tebu tanur na ajutepra bangla rara bang sentepa toker. Iba mapang ka nung ochala, ne shilem nai ne temeimji kechi koma amshidar, sayudar. Ne mulung kanga dang zürepia alitsü, chirnurtemi ocha onoki na meimer, nasa tajungba ta meshia ochala karbo alitsü, saka naibo kodanga maneni dang nai tetidang chirnurtem asoshi sarasademtsür. Ne temeim pei asoshi kecha mebushi dang, ain matoki dang, tangar majung mesükshi, ne temeim nung teimla yua nai chirnur dang aser kibong nung sayur, ne temeim koda tulu, aser iba dangji jangratemtsü tsüratemdaktsüba ochala sangma. Tanabuba nungji asenoki ochalatem karbo rapitsür asütsü akok, step mom position nung alitsü akok. Ne kinungboi ania aruba chirnurtem dang nai kechi koma temeimji sayudar. Ken shisadangdi. Chirnurtemi temeim koba tenük, temeimi koba tenük memeremer. Aser kobai ain matokdaktsür, mezü meküm masür, mesütepi mebenshir, tamajung nung mepelar saka oshi nung pelar, iba temeim nai ne chirnurtem dangji sayutetama. Aser nai pei kinungboi ania aruba chirtem dangji, chirtemji nai alar tia nung toksa amshidar ken shisadangdi. Tanü asenoki iba tetsütem anogo amungba tenüng nung, rapitsür kari danga, pei chirnurtem temeim mesayuteti ania lira bangla, asenok iba ya maongka tajung sür, iba temeim kodanga machiner, iba temeim ya asenoki sayutettsü, aser külen na tsüratemdaktsüba ochalaji ka kümtettsü. Tasembuba nungji ochalatem aser tetsütem karbo, tangar dang nungi Tsüngremi temaba jenjang nung yutsü alitsü akok. Tematiba jenjang nung yutsü alitsü akok. Sakasa, pei arogo, pei lokti, aser pei kibong nung telemsa, telemdang atokdang, joko ni tesüiba mapang nung, ni ashibabo kecha kendang suggestion bo makizüker. Mesüra ni ashibabo joko kecha makirji, alimar putu ka dangji, ta aser züba züba dang telemsa aser tepakma atokdang odang toktsüba kar aliasü. Iba tensa tia nungji ochala kar danga lira bangla, iba mulungsentsü, iba shisatsüji tener, züba züba telemsa atok yonga odang toktsüa lira bangla, ken shisadangdi. Kechiba ta süra bangla, chirnurtemi aser ne kinungputemi, meimchirtemi, tsüratemdaktsüba temeimji nedak nungi akiner. Temeimi ajak benteter, ajak amangar, aser ajak imlar, aser ajak aremzüker. Anungji onoki ochalatem, ne shisatsü, aser ne mulungsentsü, ne shisatsü mulungjang agi arubaji onok chirnurtemi akiner, aser lemsatepdaktsüner. Nai onok den temeim agi lemsatepba nung, yangji telongjem atoktsü. Aser nai motongshitsüba nung yangji tajangzük alitsü, ne ajimalu shisatsüji, iba jagi ne dak tsüratemdaktsüba ochala ta onoki ano ne dak maneni rangloker. Ni Amitsür kibong ka nungi lir, 2015 nung kübui toktsür, onok kübui toktsür sadok, aser külen ketsü den onok atianu pungu inteta külemi ta lia arudang, tensa tia balala ajangshia arur, kangken tepela, tesünep, aser mepemesü, mangatetep, telemsa adoktsüsa kibong nung iba maji arur, saka ketsü teti temeim nung taremzük lir odi, pei tangar majung tezükshi mano, nenok kati ka majung mezükshi, ajak den kasa temeim nung liang mano, ajimalung mano, kati ka akümtsübua aremzüktepang mano ta ajungshia, tanü tashi la temeim kübok nung, akümbok nung, onok atianutem meimtepa iba maji benteteta lia arur. Aser amanger ano iba kasa temeim jagi ojala tsüratem daktsüla ojalai ano pa temeim nung maneni tarutsü nung anitsü aji onok chirnurtem tamang sarasadem lir. Pezübuba nung Korinth arogopurtem ama ojalatem aser tetsütem, tanela sempettem, tanela temeshi apoktsüba iba sempetji agizüka litsü. Aser ibaji Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi amshia litsü. Maneni tajungtiba nung tanela temeshi apoktsüba iba tanela sempettemji amshitsü, temeim nung amshitsü, ibabaji pei mezü meküm asoshi masü, külak kübonga masü, ochi nung tepela nung ibaji ochi nung amshitsü, tanela sempettemji pei asoshi kecha mabushidang, yamaji tamang nung, asenok temang nung tenük telen balala aliba ama, arogo nung iba tanela temeshi apoktsüba sempet balalaji bener külen arogo nung telongjem nung tsüra temdaktsüba ojala ta Khrista dak rangloker tanela nung telongjem nung kati ka yaritepa aoba ojala asütsü, iba tanela sempetji amshitsü onok chirnur sarasadem lir. Adangji taküm tia jenjang ajak nung ojala aser tetsütem temeim ya asenoki kecha dena metemdangtsü makok. Asenoki Mezüng Chubatem tapu 3 tukong 16 nungi 28 tashi, yamai Solomon chubai pa mezüng chuba kümer pai o bendangba asenoki angutsü. Aser iba o bendangba nungji, tetsü temeim indang pai o bendangba asenoki jangja jangja angutsü. Yangi iba otsü nung ya nüktapangtatsür anati tanur janoka aniarua iba o bendangtsü asoshi chuba dangi aniaruba angur. Nüktapangtatsür saka tetsü tasüla asünungji lai meimer, la temeim olura. Anungji tetsü tasüla lai temeim agi kechi ashi tanurji melepdangtsü. Saka tangar nüktapangtatsür la nemji agüjang ta chuba dang ashidang, o chubai tetsü temeimji yangji o bendang, shitak o bendangji agütsü. Tetsü temeim, ibaji shitakba tetsü temeimji asenoki angur. Temeimi pei asoshi kecha mabushir. Tetsütemi pei chirnurtem dang meimer masü saka kinungpo, kibong aser meimchirtem ajak meimer. Asenok meimchirtem shinga tapensaba aser külen shinga temerikba tetemsüba asenok shinga mali. Oda tanü ojalatem aser tetsütem kar danga ano alima talenba alar tia nungi atokner saka matokteter. Temesüba amshiba nungi, ajemba nungi atokner saka matokteti kangshia iba talenba nung ya ali nunga iba temeim, ochi temeim agi koktettsü. Aser külen Tsüngrem temeim agi yaritsü. Aser külen na anga ojala, na anga tsüratemdaktsüba ojalaji kümtetdaktsütsü onok chirnurtem sarasadem lir. Temeim amangba putem, Tsüngrem o yamai ashir, asenoki tesüngmangtsüka, kodaker, kodak tenyartem oshia nung jembiaka, kenshi oshi tesüngmangtsü temulung tsünga jembitetaka, tasüita jembitetaka, sayutsüngir pa sempet tulu, nüburtem jenti temulung meyipdaktsüba sayutsüngiba sempet alitsü akok. Meim o aser külen tashi temetet iba shisatsü tangari memetetba ajak meteta alitsü akok. Mesüra bangla ano tenemtem ajungtoktettsüsa tamang tulu alitsü akok. Sensaker mesütettsüsa anga alirongsen tulu donation agütsü sensakertem mesütettsü iba tashiji alitsü akok. Pei mang rongtoktsü mapa yui tasütait bendanga agütsüba amangertem asütsü akok asenok. Saka na temeim melira bangla item ajakji tazüngla aser amajok aser kecha tajangzük mali. Asenoki tanü iba tensa nung, iba temeshi temeim yagi nübur aika tsüra lir. Nübur aika tsüra lir. Iba temeim lai tukong ya yangi Mezüng Korinth tapu 13 nung zülua aliba, iba lai tukong ya asenok amangbapur aikati kanga dang sapua züngya alitsü akok. Mesüra bangla kar kidangbo, ni aji ajurushir, kar kidangbo itemji frame yanglur külen yua alitsü akok. Mesüra bangla temulung agi koker pei mulungjang nung item lai tukongtem ya temeim indang ya rizünga yua alitsü akok ako. Saka sa, amangbapurtem, asenoki iba temeim ya mapa küma meinyakra bangla, tapu jenti sayangyonga item ajakji tazüngla dang sadoktsü. Tazüngla dang sadoktsü. Asenok shisatsü metetba nunga kechi sarena mushia rizünga yua kasa, aser külen tanela sempettem jenti ka kasa, asenok dak, asenoki ken süngjemshitsübaji kanga dang tongtiba. Asenoki item ajakji liaka ken süngjemshidi aser külen iba temeim koba meimchir ajaki tsüra lir, asenoki iba ya ken shisadangdi. O agi jembitsübo, temeim, temeim sayutsüla, temeim sayudi, ta asütsübo, kanga dang mela melargo saka sa asenok mapa küma inyaktsübaji kanga dang tasak, kechiba ta süra bangla, iba temeim nung ya ochi tazükba lir, aser Tsüngrem tematiba temeimji iba temeim nung ya lir. Asenok amangbapurtemi Yisu Khrista mezüng pa tama memeimra bangla asenoki iba temeim ya mesayutettsü. Anungji asenoki iba temeim ya koba tamang aser teimla dang nungi tuluba tematiba temeim lir, iba temeim ya sayutettsü. Tsüra temdaktsüba ojala aser tsüra temdaktsüba tamanger kaka sütettsü. Yisu Khrista asenoki tama meimdi. Amen. Yangi asen youth mentor Miss Benjongtsüla, Tsüngrem o taroktiba nung asenok lemsatepba asoshi kanga pelaba metetdaktsür. Sentong yanglur benaruba ajak tembanga aru nung, iba tekülem ya tembanga yangi asen Reverend Wati Pongen, Associate Pastor, United Christian Fellowship, pa nem mapang agütsür. Sarasademdi. Anüng ali yanglusang, tulusang, ozü Tsüngrem. Iba anogo aser mapang nai onok ajak nem moatsüba asoshi, ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tanü anogo, iba anogo ya mejeta shimteter, alima ajunga nung ojala nem konang tetushi agütsüba anogo iba ya lir. Kibuba, ne tesüngmangtsü sentongtem ajanga onok ajak moatsüogo, aser iba temeim onoki tali jangja onok taküm ajak nung iba ya benshia otettsü. Nai onok ajak den jembi nung ne nüng asanger. Shilem agir ajunga Kibuba nai moatsü nung ne nüng asanger. Item taküm sempet otem ajunga Kibuba onok mulung nung rizünga onok taküm nung benshia otsü. Tsüngrem nai onok ajak iba o ajanga nai aniangma. Taruba küm onoki iba anogo ngutettsüsa onok ajak nem taküm arishi moajang aser iba ama anogo Kibuba nai moajangma. Tekülem tepiyong aser iba sentong ajunga nung nai yariba asoshi ne nem tenüngsang tetushi tulu agüja, onoki iba kilong yutsür idak nungi odi, saka ne Tanela Temeshi onok ajak madak len ania nai ano maneni iba tekülem kidang ya arutsü Oba nai moajang. Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung na atenba nai moatsüba asoshi tenüngsang agüja sarasademer Oba ne mulungsang. Amen.